Нӕ республикӕйы рӕвдауӕндӕтты бынӕттӕ фаг кӕй нӕй, уый дызӕрдыггаг нӕу. Кӕд ныййарджытӕ сывӕллӕтты сӕ райгуырдӕй фӕстӕмӕ рады сӕвӕрынц, уӕддӕр бирӕ хатт саби рӕвдауӕндоны къӕсӕрӕй кӕсгӕ дӕр нӕ бакӕны. Ныййарджыты бахъӕуы хӕдзары бадын, сӕ бон куыстмӕ рацӕуын дӕр нӕу. Уӕдӕ сабитӕ дӕр скъолайы агъоммӕ ахуыртӕ дӕр нӕ райсынц. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Большой реке. И в зубах его огонь горит. Солнце. Красное солнце. Краденое. Краденое. Краденое солнце Пашайы уарзон аргъау у, ӕмӕ кӕд кӕсын нӕма зоны, уӕддӕр ӕмдзӕвгӕ иттӕг хорз зоны. Гыццыл лӕппу уарзы машинкӕтӕй хъазын ӕмӕ конструктортӕ ӕмбырд кӕнын. Йӕ мады ныхӕстӕм гӕсгӕ Паша тынг ӕнӕзивӕг сывӕллон у. Чуковский дӕр тынг дзӕбӕх зоны, куы йӕ кӕса йӕ фыдимӕ, уӕд йӕ кӕмфӕнды дӕр фӕуром ӕмӕ йӕ йӕхи ныхӕстӕй дарддӕр дзурын райдайдзӕн. Ныр та йын бакастыстӕм Успенскийы чиныг. Йӕ зӕрдӕмӕ ныр та уый цӕуы. Агуырдтам информаци, поэт ацы чиныг цал азы размӕ ныффыста, ӕмӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй йыл бирӕ дӕр нӕ цӕуы. Цыма нӕ фыртӕн фыст у раст, афтӕ нӕм кӕсы. Натальяйӕн ма ис чызг дӕр, Аня. Цыппар мӕйы йеддӕмӕ йыл нӕ цӕуы. Натальяйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, сывӕллӕттӕм иунӕгӕй кӕсын зын у, Фӕлӕ сӕ хъомыл кӕнын тынг ахсджиаг у, ӕмӕ тынг бузныг у, йӕ мад ӕмӕ йын йӕ фыд кӕй ӕххуыс кӕнынц, уый тыххӕй. Рӕвдауӕндонмӕ та нырма раджы у. Пашӕйы рады сӕвӕрдта афӕдзы ӕрдӕджы размӕ, уӕд уыдис 6000 ӕмӕ ӕртӕсӕдӕйӕм, ныр уавӕр фӕхуыздӕр ис. Сейчас в общегородской очереди наш номер 2300. Ныртӕккӕ рады стӕм 2385-ӕм, фарон та ноябры уыдыстӕм 2589-ӕм. Цыппар мӕймӕ рад фӕкъаддӕр 200 бынаты. Иннӕ аз Пашайыл сӕххӕст уыдзӕн ӕртӕ азы. Рӕвдауӕндонмӕ цӕуын афон у. Уӕдмӕ та уал йӕ мад ӕмӕ йӕ фыдимӕ вӕййы хӕдзары, ахуыр кӕны ӕмдзӕвгӕтӕ, базоны ног чингуытӕ, ӕндӕр гӕнӕн ын нӕй. Катится колобок по дороге, навстречу ему зайчик. И что говорит он ему? Колобок, колобок, я тебя съем. Гошел та ӕртӕ азы цӕуы, уый дӕр уарзы йӕ мадимӕ чингуытӕ кӕсын. Йе фсымӕр Боря та пластилинӕй хъазын уарзы. Я скульптор, я делаю всех овощей из игры. Это боевой салат. Вот это боевая капуста. Вот это грибочек, который стреляет пузырьками. Абайты бинонты ӕртӕ лӕппуйы ис, ӕртӕйӕ дӕр уыдысты сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны. Рады лӕууын сӕ нӕ бафӕндыд, равзӕрстой чысыл хи рӕвдауӕндон. Ольгӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ афтӕ хуыздӕр у. Занимаются хорошо, дети присмотрены, группы Уым сӕм дзӕбӕх кӕсынц, къордты бирӕ сывӕллӕттӕ нӕй. Мӕнӕ карантин куы уыд, уӕддӕр цыдысты рӕвдауӕндонмӕ. Сӕ фындз дӕр куы быра, уӕддӕр сӕм кӕсӕг ис, уым сӕ сӕхӕдӕг дзӕбӕх кӕнынц. Паддзахадон рӕвдауӕндоны та афтӕ нӕ уыд. Мӕ хистӕр фырт арӕх рынчынтӕ кодта ӕмӕ-иу паддзахадон рӕвдауӕндонмӕ мӕй искуы иу хатт бацыди. Хи рӕвдауӕндонмӕ та ӕнӕцухӕй цӕуӕм. Ольгӕ иннӕ ныййарджытимӕ арӕх фӕныхӕстӕ кӕны, сӕ фылдӕр тыхсынц, сӕ рад кӕд ӕрхӕццӕ уыдзӕн, уымӕй. Рӕвдауӕндӕтты хъомылгӕнджыты куыстӕй бирӕтӕ разы не сты, сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы сывӕллӕттӕм сӕ хъус куыд дарынц ӕмӕ сын ахуыртӕ куыд аразынц, уымӕй. Уый уӕ базонгӕ кодтам цалдӕр бинонты уавӕримӕ. Фӕлӕ ныййарджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕмткӕй та кӕд уавӕр аивыныл куыст цӕуы, уӕддӕр нырма бӕллиццаг нӕу. Мадӕлты сӕ сывӕллоны цы рӕвдауӕндонмӕ раттын фӕнды, уыдонмӕ арӕх дард цӕуын фӕхъӕуы. Хӕстӕг чи сты, уыдон та дзаг сты, кӕнӕ та куыд кусынц, уый сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕд ныййарджытӕн сӕ ныфс нӕ сӕтты, уӕд сӕ рады рагагъоммӕ слӕууын хъӕуы, сывӕллоныл цыппар мӕйы куы цӕуа, уӕд. Уый тыххӕй та паддзахадон лӕггӕдты сайты кӕнӕ та бирӕвӕрсыгон центртӕ иуы хъӕуы курдиат ныффыссын. Ацы аз байгом кодтой цалдӕр рӕвдауӕндоны, фӕлӕ уӕддӕр сывӕллӕттӕн фаг бынӕттӕ нӕй. Ныртӕккӕ рады 2000 сывӕллонӕй фылдӕр лӕууы. Гогаты Марат, Виктория Базгадзе, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ.